Tipra Motha no ojama tei kami amchaini president bebakno ani kha kaham yapharo. Kok wngkha tini je khwtwng bakjakmani je chini program, mo chini kaisa puila bwrwi rokno kisa misa chini program ni madhyome chwng baknani je tongmani, hingkhe kai khana to chini kwbangma program tongo, hingkhe tini no chwng bagwi paikha kwbangma amchaio khana baknani bai chwng phai mangla, hingkhe aboni bagwino tini program khai bakha. Mo norokno kisisa chwng bubagrani twiphang bai khomota phaimani yagulo kisasa manwi yapharmani se kwlaio. Chini borom gwnang saka, chini industry department tabuk chwng ONGC no hoite 200 koti moton rang mannai, borok kok rikha, chini industry ni EM Animesh Babu saka. Hingkhe chwng 200 koti rang mankha tai chwng kendro ni bo rang mankha kai chwng kami amchaio o chini rignai bai risa tabuk je tagwi phaljakmani, mo norokno chwng machine setup khlainai, norokno committee khlai rinai, hingkhe norokno NGO hai khe committee khai rikha, o rignai risa je takmani norok bazaro phalnani nanglak nokhorwi, o rignai risa chwng nong thani pai kwlangnai, norokno check ri kwlang thangnai, chini oro sub JD rok phainai, borok nongno ri pai kwlangnai, amtwi khe norokno kaisa ajinani lama chini o tabukni bubagrani twiphang bai je ADC sorkar bo uansugwi tongo. Khe aboni bagwi norok tiyar tongdi. Tabuk ani ang nijeno sai mankha je chini Jagatpuro, o Jagatpurni uansarok tabuk chini risa rignai tagwi phalo. Abo boro thang ST corporation o, Agartala ni ST corporation market o je Tiprasa rok dugan o uansa rok dugo. O Jagatpurni rignai risa takjagwi thango. Tini norok je risa chwngno je borom riwi risa rok riwo bibono jaga o, abo joto uansa bari takjakmani chini borok takya. Abo machine bai. Hingkhe je dhoronni machine chwng tubuno China ni, ang nijebo nukha. Abo emon speed khe tagwi mano khoroksa borok tukha ST corporation ni. Bo kaisa machine setup khai tongo, eto speed khe tagwi mano, abo mane kunu bejal kwrwi, kunu kubulnani kwrwi, kunu kok kwrwi, swngwi paikha khaino abo automatically bwthai bo sai mano, machine bai computerize bo khai mano, computer bai bo abono wngkha khai bwthai tagwi aro se riwi abono tagwi mano. Kunu jamela kwrwi, current nango, current ma thepanai, abo khai amtwi nogo tagwi mannai. Hingkhe chini ADC ni je government, omono tabuk chaitogwi tongo je kami amchaini bwrwirokno bahai khe borok ajinani. O ajinani lamano chwng permanent ni bwtwi khe khaiman, obono naio. Onek borok saka je agini hai o kath ni takjaknai rokno rikhai chao. Abo chwng kami amchai kwbangma rijak nukha, tabuk nok konao onekni uri rok chawi yapri nosto rok wngkha, ako baikha, abo kunu wngya. Kintu chwng nok tangwi jodi permanently chwng o machine no setup khai rikha, para o norokno tabuk o NGO hai khe jodi kaisa health self group bahai amtwi khe jodi khai rima kha hingkhe kai norokni omo kaham wngnai. Hingkhe kai chwng ADC government omo simiya, chwng khomota phaimani yagulo tabuk kwbangma scheme chwng iko nai tongo. Thanai 4 maso state government chwngno rang puisa kisa phano rohorya. Ang zonal, chini West Zonal ni chairman, chini West Zonal ni chairman, norokni jodi kunu problem tongkha khai, ang norokno sao, nokni village committee ni hoite norok proposal chwngno rohordi, proposal rohorkha hingkhe kai nokni o amchaini tamo somosya chini aro sogwi kha hingkhe kai chwng action plan no dawi abono TA khairina mane technical approve khairimani pore no rang finance no rang khainai. Hingkhe aphuru khe chwng ri manai chikon chikon nwng norokni lama hindi, nwng oro culvert thepanai hindi, ba nwng oro bibhinno jagao bibhinno school nok hamya wng tongkha, ba amtwi wngkorok khe chini zonal ni hoite no chwng tatari no approve khairiwi chwng nokno samung ri mano. Tate tamo wngnai chini oroni kamini sikla rok, jara bekar tongnai rok, ayu ni madhyome khaikhe borok bo kam ni kisa sujug manani, hingkhe abo bo norok khaidi. Hingkhe tai bibhinno norok je proposal abo wngkok khaidi. Hingkhe tabuk chwng rang mamani logi logi no chwng kisuta action plan no chwng damani abo logi logi chwng implement khanai. Hingkhe 1200 chakri chwng police o twlangnai. Rang phaimani logi logi no abo chini jotono siddhanto nai chwng abono su rang ni simi se hingkhe twlangnai. Hingkhe prai 9000 moton chakri mane vacant chini ADC o tabuk tongo. Chwng omo bo chini bo phaikha khaino chwng recruit khlainai. Hingkhe aboni bagwino o kami amchaini sikla sikli rokno borok bo bibhinno jeta bongni tongma rokno kagoj potro no borok ready tongthun, chwng ADC government, chwng nokno tatal saya, chwng rang phaikhe phanai, chini bubagra chaitugwi tongo je chwng O Bodoland ni jemon borok special package manma hai, o Karbi Anglong ni special package manma hai, chini Tripura ni ADC to kotorma, jotoni kotor chinimo, eka aboni bagwino Bubagra saka chwngno Kendra Sarkarno ontoto 1000 package special babe chwngno fund ridi Tiprasa amchaino develop khainani bagwi, eka abo tabuk koklam choli tongo, abo mankhai chwng development khai mannai. Ebong chini Greater Tipraland ni kok sai thangkha, November talo chini Bubagra saklaijak Delhi o chini kaisa program wngnai. O Delhi o chwng aro Greater Tipraland ni bagwi 10 din andolon cholinai Delhi o. Chini o Borkathal amchaini o Rubri Tisani borok bo thanai, bwrwi bo thanai, chwla rok bo thanai. Chwng aro 10 din norokni gari bhara, train ni bhara rok chwng jotono rinai, nwngno aro charinani bebostha khainai. Chwng Delhi o 1200 borok thangwi sainai, chwng sason chini ADC no twiwi, ADC ni phatar Tiprasa rok je kami no khobwi chwng prosason je nango, abo chwng Delhi o thangwi sara desh ni borok no phunuknai ebong chwng sirok khobwi sannai. Hingkhe aboni bagwi no takhurok bukhurok norok jara tini oro phainai, omo andolon oro simiya, chini andolon bwskango chini bui bai sekjaman sekjaman chwng tini o jaga simse. O ADC amchai bo wansa habwi tabuk kwbangma wngwi thangkha. Thuruk bo habo. Hingkhe omtwkhe buini dophani borok bai sekjaman sekjaman chini wngwi thangkha. Thinang chini bwsi khochorwi phaikha. Nini bwsa bwtwi borok norok jaga kwlang thanai, nini busukno borok kwlang thanai, bo jagano phunuk kwlang thanai. Tini Borkatala hai o jagani ki biyal nanglai tonglaikha. Agami 10 bosoro, agami 20 bosor tam khailainai. Ek tala, du tala tanglai nok saka o ago lwina hai ma khailainai. Tabuk se nangwi phaikha. Hingkhe omtwi jahate sek jete o Borkathal chwng cherai phuru nugo, chini uncle song nugo oro 1980 sono danga ni swkang oro bwtwi tongmani chini esrai o Borkathalo bwtwi tongbaimani, o Urwa rok bwtwi tongbaimani, tini mo bwtwi wngwi thangkha. Jebabe hok chwng chini ha, chini tongthai ha ni bagwi chwng ma sonai. Ar tei kaisa chini identity, chini identity jodi kwrwi hingya khai chwng wngya. Ek somoyo chwng TSF khaiphuru, ei uncle songno chwngno twi dulmani. Chwng Umakanta hostel ni rignai borok ni bagwi chwng rignai borok kanwi school o ma rohornai hinwi chwng andolon khlaikha. Bwswk kosto wnglaikha, Dosrot Deb ni nok gate nok rok swbai laikha chwng thangwi TSF ni wngkha twiwi. Tini chini rignai borok bwswk naithogwi tagwi mankha. Tini kaisa kaisa set bwswk dam khe phalwi mankha, nainaidi. Tini chini phasing chini borom gwnang sawi thangkha. Chini rignai risa bebsa se tabuk wansa se segwi nasio. Pattern se borok tang thango. Tini India o chini risa kaisa borom pattern wngwi thangkha. Tabuk chini risa India o kaisa dam. Joto jaga no nainadi nwng Bharat ni Pradhan Mantri phaimani risa no twi bwswk bolaio kendro minister rok. Aro khaso Manik Sarkar hai borok oro, ha, phaiphuru Narendra Modi Pradhan Mantri bai phuru bokhai o risa no bo khairo. Tar mane oroni je borok wanjwi rok, mane chwngno bwswk kai nasle, bwswk kai wngkho, abono proman. Hingkhe aboni bagwino chini dophani borom, chini dophani identity no narwknani bagwi hingkhe kai chini o risano chwng mwthang ma narwknai, o rignai no. Ebong mono mwthangwi narwknani ekmatro omoni lama ba omono twi narwgwi, dulwi narwgwi mannai hingkhe kai obo wngkha bwrwi rok simi no, o rignai no bwrwi rok no tagwi mano, o risano norok no tagwi mano. Hingkhe chwng ADC no bo chini government phaimani pore no joto school no chwng English medium khainani wngkha. Onek kwrwi borokni bwsa bwkha tongo porinani, English medium pori rimaya rang kwrwini bagwi. Kintu chini ADC government phaimani yagulo tabuk jotono chwng English medium khai ribainai. Hingkhe abo chwng budoi kwtal bosorni simi no chwng abo chengnai. Hingkhe kai chwng master bo twlangnai, chini preparation nai tongo rangni wngkoni bagwi. Chini ADC sob somoi no bupha phatwini yago tongmani hai ma tongo. CPM ni somoyo bo maya, CPM no rilaiya. Hingkhe tabuk bo chwng phaimani yagulo BJP, IPFT sorkar rinani kok sama tabuk bo chwngno riya rang. Thangnai 4 mase 1 taka rang wngkha phaiya. Ang junalo 1 mas kayakho, 10-15 din aswk phano sai mankha. Rangni ki hahakar. Kono kisu development khaimaya, rang kwrwi, jotono rang kwrwi, technical approve jotono rijak, norok norok bibhinno jagani phaijak. Chini West wngkha o zone o wngkha ta satta sub zonal tongo, jemon Hejamara. O khwtwng bo chwng usikang bagwi rwkha chini zonal, zonal joto jagano. Hingkhe specially ang naio chini Hejamara zonal jahate buinse bonchito wngya tei buinse tei kisa manthun, obo ang jehetu zonal o tongo, obo norokno tini ma sao, ang naio oroni bagwi kisa kaham wngthun. Chini o amchai tamo development khaiman, o Borkathal bazar theke suru khai wngkho. Hingkhe tabuk bo chini o Hejamara sub zonal tei kaisa zonal wngkha. Tabuk bo chwng oro tamo se kamo sumni da kamo. Sumli, wngkha ni kaisa ni valley, Sumli Valley, wngkha sub zonal chwng tabuk khulok wngnai. Wngkha oro kwtal office wngkha khe wngnai. Khe tabuk twrwk twrwk khe chwng bai khe office no set up rok khaiman, obo chwng chaitogwi tongo. Khe chini MDC bo chaitogwi tongo. Kwbangma jaga office o thangwi bo fight khailai ma tongo. Hingkhe chwngno sob somoi no tola o toninani bagwi chwngno sob somoi no manthai sokthai rokni chwngno ukologo wngkha dagare khiklai tonnani bagwi buini dophani borok rok chaitogo. Kintu chwng omono fight khlaiwi chwng ma khainai. Hingkhe aboni bagwino bwskangni je chini choba, Bubagrani je Greater Tipraland ni choba o chwng jotono ma khonai. O chini Greater Tipraland ni chobani logi logi chini development ni samungbo chwng tangnai. Hingkhe aboni bagwino norokni kolom twi bai, norokni phan bai, chini thansani mari o jotono phaibaimani yagulo chwng tini ADC o khomota khlai phai mankha. Hingkhe chwng kha khlaio, o Bubagrani twiphang bai je ADC government thinango ebong bwskango chini dophani bagwi borok samung tangnai, dophani hamkraini bagwi samung tangnai, tai tamo sanai, aswk sawino ahaino hai jotono kha kaham tei hamjakma yaphari ani kokno mwthaka, jotono khulumbai.